อาจารย์นิมนต์ข้างล่างเลยอาจารย์ เดี๋ยวให้หลวงพ่อพูดเหมือน นิมนต์ข้างล่างเลย หลวงพ่ออยู่เนี่ย ครบแล้วครับทั้งหมด 请问谨慎法师，你们有先礼佛吗？ 周老师跟钟老师。对啊，就是到前面，他们都全部，我们退到那个，退到香巴喜法师上来，我们全部离开到下面去。 请法师。 月护法退在这边， 再麻烦 你们后，月护法师姐，你到那个后面那个门边那边，对的。 麻烦法师协助。 อ๋อ นิมนต์สวดมนต์ ยืนข้างหน้า อาจารย์นิมนต์ขึ้นสวดมนต์หน่อย เดี๋ยวหน้าตาจะสวดมนต์ สองแถวก็ได้ สองแถว อาจารย์นิมนต์ขึ้นมาสักหน่อยนะ เดี๋ยวสวดมนต์ภาษาบาลีหน่อย Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ ที่นั่งที่เดิม นั่งที่เดิม นี่ครบแล้วเนาะ ครบ ครบแล้วครับ จ้ะ